Teithio dros ei llwybrau a thaim o'i hyd. Tir oedd ein dywynoedd ar gan yn un o'r gwynt yr ori. Helo a chroeso chi gyd yma i bodlediad Eryri a dyma'r rhaglen ddiweddara yn y gyfres gynnon ni fel awdurdod. Dach chi'n gwrando ar Rhys Owen, fi di pennaeth cadwraeth, coed ac amaeth yr awdurdod ac o'r wrth y teitl fe dwch chi ddychmygu mae'n rhaglen ni heddiw yma mynd i ganolbwyntio ar un o hynna ac yr elfen amaethyddol sydd gynnon ni dan sylw. Mae amaethyddiaeth yn eithriadol o bwysig i ni fel diwydiant o fewn Eryri. Mae o'n defnyddio 80% o'r tir o fewn y parc ac felly mae o'n rhan eithriadol o bwysig o'n defnydd tir ni a hefyd sut mae'n effeithio'n cymunedau ni, yn diwylliant ni ac yn iaith ni yn Eryri. Heddiw yma ar yr rhaglen yn trafod elfennau gwahanol efo fi. Mae gynnon ni Alun Elidir sydd yn lais cyfarwydd i chi gyd. Yn amaethwr traddodiadol i ffordd o fewn ffiniau'r parc o Rhyd y Maen a mi fyddwn ni'n trafod rhai o'r manteision ac anfanteision sydd yna fod yn amaethu o fewn y parc efo fo. Hefyd efo ni mae Elliw Owen, swyddog yn yr adran polisi efo'r awdurdod sydd yn creu y polisia defnydd tir a cynllunio ar gyfer yr awdurdod. Felly mi gawn ni sgwrs efo hi i weld sut mae amaethyddiaeth yn ffitio mewn yn fanno. A hefyd mae gennym ni Elain Gwilym, ysgrifenyddes y Gymdeithas Defaid Cymynydd Cymreig, sydd yn rhan eithriadol o bwysig o gymeriad yn Parc Cenedlaethol ni. Felly aroswch efo ni, mi gawn ni sgwrs bach ddiddorol efo'r tri arbenigwr yma, a gweld sydd eithi. Felly, ddim pellach i wneud, mi gyflwyno ni yn gwestai cynta i'r podlediad. Mae o yn amaethwr, mae o'n ddarlledwr ac mae o'n llysgennad ar gyfer iechyd a diogelwch yn y byd amaethyddol. Croeso ata ni, Alun Elidir. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr, edrych ymlaen i gael sgwrs. Wel ia, da ni'n gwybod o'r holl waith ti wedi gwneud ar y cyfryngau, falle ag yr cyfryngau cymdeithasol, falle bod chdi yn amlwg yn fab i ffarm yn Rhyd y Maen, Dolgella. Amlinella i mi, be ti'n weld fel pwysigrwydd amaethyddiaeth yn Eryri yn hytrach na fi'n deud wrth bawb, o ia dyma ydi o safbwynt y parc. Fel amaethwr, be ti'n meddwl ydi pwysigrwydd mae amaeth yn chwarae yn Eryri? Wel, dwi'n meddwl bod fi'n synnu falle bod fi'n dod yn reit agos at be wyt ti'n credu a be oedd creawdwyr y parc yn wreiddiol yn credu. Hynny yw, mae atyniad y parc i bobl sydd yn edrych o'r tu allan mewn arno fo, i gyd i wneud efo'r ffordd mae'n edrych. Mae ffordd mae'r parc yn edrych, fyswn ni'n dadlau o leia, lawer iawn i wneud efo'r gymdeithas, a sut mae'r gymdeithas yna yn bodoli'n economaidd ar y tir. Y tirwedd sydd yn denu rhan fwyaf o bobl i Barc Genedlaethol Eryri, ac mae'n rhoi brand gwych i ni fel ffermwyr, pan da ni yn marchnata'n cynnyrch, ond hefyd mae o'n camol ni yn eironig iawn, achos mae o'n mor gryf fel atyniad hyd y deallai mae'r niferoedd sydd yn ymweld yn eithriadol, a maen nhw'n dod i weld y tirwedd. Mae'r tirwedd fel y gymaio, achos bod ni'n ffarmio, a dwi'n sôn am tirwedd, dwi'n sôn am tirwedd, olion yn y tirwedd ers canrifoedd, ti'n gwybod, pan ni'n edrych yn ôl ar yr waliau cerrig sydd gennym ni. Mae'r heini'n deud cymaint am y gymdeithas fuodd yma ar un pryd, ac i ni fel ffermwyr, da ni'n mwynhau hynny, a da ni wirioneddol yn gwerthfawrogi y ffordd mae Llywodraeth wedi edrych ar hynny ac wedi'n cefnogi ni gynnal yr etifeddiaeth yna ynghyd â gwaith y parc wrth gwrs, sydd hefyd yn gefnogol iawn yn hynny, trwy gynlluniau amaeth amgylcheddol. So, drwyddi draw, dwi'n meddwl bod ni ddim yn bell o'r wrth yn gilydd. Falle'r her fwyaf, un o'r heriau, ydy esbonio hynny i'r ymwelydd
dinesig falle. Ti'n gwybod, mae gennym ni le i gyfathrebu dipyn mwy. Ond un o'r pethau dwi wedi fwynhau yn yr 5 mlynedd ar 20 nes i mi ddod yn adre i ffarmio, ydy gweld y berthynas rhwng yr ymwelwyr a'r ffermwyr yn newid ac yn newid gwell. Ac yn rhyfedd iawn, un o'r sbardina am hynna oedd y ddeddfwriaeth Crow, y Countryside Right of Way Act. Oedden ni gyd bach yn bryderus y bydde bobl fel Morgrig ar hyd yn tir ni, ond mewn gwirionedd, be ddigwyddodd, oedd nath o ddiffinio'r berthynas rhwng y tirfeddiannwr fel rhywun sydd yn trio cael bywyd economaidd cynaliadwy o fewn y parc, a'r ymwelydd sydd yn dod â'i gyfraniad economaidd ei hun hefyd lle. Mi gliriodd hynny oherwydd y Crow dros y blynyddoedd, ac erbyn hyn, yn oes yn had, oedd hi'n chydig bach o get off my land, peidiwch o gadael y gatiau agor, erbyn hyn, mae o'n, wel, da chi debygol o fod yn gwsmer i fi, yn ogystal ac yn gyfrannydd yn drethiannol i gynlluniau dwi'n perthyn iddyn nhw. Dyma lle mae'ch arian chi'n mynd, dyma beth da ni'n gynhyrchu, a mae nhw bob tro, achos mae'r ffarm yma digwydd o bod ar lwybr Mary Jones, a dwi'n cael llawer o ymwelwyr yn pasio o fewn 20 llath i'r drws, a nhw bob tro yn werthorogol, yn gefnogol, ac yn dweud dwi'n falch bod hynna'n digwydd. Newedig pan dwi'n esbonio pethau iddyn nhw fel enghraifft. Sbiwch y wal gerrig yna, da chi licio hi, mae wedi cael ei ail-godi, mae'n costio 35 pint y ciwb, fetr cubic i fi wneud hynny, a dwi'n cael 70% hwn yn ôl gen tan rwan, gefnogaeth trethiannol Ewrop trwy'r cynllun CAP, ynddi, gwneud i weld beth awn nesaf. Wel, ti wedi cyffwrdd ar lot o elfennau diddorol yma na wan, ond o'ch chi'n sôn am y newid o gyfnod y dad mewn 5 mlynedd ar 20 mewn ffordd, a mae'r parc yn amlwg yn dathlu ben blwyddyn 70 eleni. Yep. Sgyn ti rhyw crystal ball i roed rhyw ddamcaniaeth? Be ti'n meddwl sy'n wynebu ni yn yr 5 mlynedd ar 20 nesaf? Wel, mae 5 mlynedd ar 20 yn bell iawn i bobl, i bolisi amaeth, ac yn fyr iawn i'r amgylchedd. Y peth mwyaf, mae rhaid i ni gyd addasu iddo fo, a dwi'n ei weld o yn ewedig yn y gaeafau fan hyn, ydy newid hinsawdd. A mae hynny fynd i fod yn wir pryd ti'n ymwelydd i Barc Cenedlaethol Eryri, neu wyt ti'n byw ac yn trio amaethu, neu beth bynnag wyt ti'n neud yna, ti'n byw mewn tre yna. Un peth dwi'n hynod o falch amdano fo, enghraifft, ydy bod ni'n gallu gwneud rhywbeth efo'n gilydd i atal rhywfaint ar y risg o'r llifogydd yma. A trwy greu partneriaethau newydd, a mae hwn yn arbennig wedi dod fel sbardun o'r parc, arian Llywodraeth Cymru i ryw raddau, y Cyngor Sir hefyd yn partner, da ni wedi gallu denu 10 ffarm i ddalgylch afon ucha'r Wnion yma'n hyn i wneud gweithredoedd, yn blannu coed ar draws llechweddau, yn arafu'r rhediad dŵr, yn cael ffosydd ar y mawndir ac yn y blaen, i sicrhau bod y dŵr yna sydd yn casglu ar ddalgylch anferth o'r hyn, yn araf iawn yn gymharol, neu o leia'n cael ei arafu cyn iddo fo gyrraedd y brif afon, a wedyn, wrth gwrs, mae honno'n aml iawn yn chwdu i dŵr yn nes lawr ac yn creu problemau. So, da ni falch iawn o'r math yna o beth. So, newid hinsawdd ydy'r her gyntaf. Yr her nesaf ydy, ac mewn ffordd, dydy ddim wedi dod yn uniongyrchol oddi wrth Brexit, ond oherwydd Brexit, mae'r Llywodraeth wedi penderfynu bod nhw'n mynd i newid y ffordd maen nhw'n cefnogi amaeth yn y dyfodol, ac mae incwm nifer o ffermydd yr ucheldir, ac wrth gwrs ucheldir ar y cyfan, da ni'n sôn amdano fo yma yn Eryri, a Parc Cenedlaethol Eryri, yn mynd i newid ac yn mynd i fod yn tynnu arian oddi ar un o'r buddion cyhoeddus, fyswn i'n ddadlau, sef cynhyrchu bwyd, a'i symud o i'r buddion cyhoeddus, nad oes marchnad ar eu cyfer nhw fel aur glân, pridd iach, anifeiliad iach, ydyn ni eisiau darparu hwnnw, ond fydd yna fwy o gefnogaeth gobeithio ar gyfer hwnnw. Sut da ni'n mynd i ymgodrymu â hynny, ac ydy o'n mynd i addasu, ydy'r system sy'n mynd i gael ei chreu yn mynd i fod yn ddefnyddiol i bob ffarm, mae hwnna'n gwestiwn mawr i mi ar hyn o bryd. A'r peth arall sydd yn poeni llawer iawn arna i ar hyn o bryd ydy pori cadwriaethol. Os ydy'r newid ma'n dod, dwi wedi bod yn dadlau bod rhaid o hyd cynnal enghraifft gwartheg yn yr ucheldir. Un o'r pethau mae ymwelwyr wastad yn dweud, what are these cows?
A dwi dweud, well, these are black cows, they're the Welsh black, they're the native breed of this country. Oh, that's fantastic that you've got a native breed. And what are you doing to build them up and to sustain them? Well, actually, we're in great competition with continental breeds over the past few years, which grow faster, etc., etc. Also, how do you do it? Well, luckily enough, we're getting supported to do it. And this type of cow will live on heather moorland. Not every cow will, dwi'n dweud nhw, ti'n bod. Ond i wneud hynna, wrth gwrs, da ni'n cosbi'r gwartheg i ryw raddau, felly da ni angen ychydig bach o atodiad o ran cefnogaeth i sicrhau bod ni'n dal i cadw nhw. Dwi yn poeni, a fydd y cefnogaeth yna, yn enwedig pan mae o'n cael ei gydbwyso gyda'r rheolau newydd ynglyn â llygred dŵr sy'n mynd i atal nifer o bobl, dwi'n meddwl, rhag cadw gwartheg. So mae yna rhywbeth yn fanna. Dwi'n yn siŵr faint o anifeiliad fydd yn llawer iawn o'n ffermydd ni yn y dyfodol, ond troi hwnna ar ei ben, mae hwnna'n rhoi cyfleon i ni, mae'r cyfleon yna, un o'r pethau dwi'n gofio, Elin Jones, pan oedd hi'n weinidog amaeth, pan oedd yna glymblaid, mi ddedodd hi, cofiwch, nid ci goen a chi geidion yn unig fedar Cymru i gynhyrchu. Ac mae yna gyfleon heleth a chefnogaeth heleth i ffermwyr ar un o bryd i edrych ar ffyrdd eraill o sicrhau incwm, a hynny'n gynaliadwy. Mae'r cwm yma i gyd yn llawn o hydros. Mae genna i ddim dŵr addas, ond mae genna i shed gymharol newydd, godes i yn 2010. Mae hwnnw a solar panels ar ei do. Mi feder ardaloedd pendant o Eryri fod yn gwerthu ynni allan o'r tir, dwi'n meddwl. A mae hwnna potensial mawr, os da ni'n cymryd gafel yna fo, yn edrych na'i roed o i gwmnïau mawr byd-eang i'w reoli ar yn rhannu, bod ni'n gwneud o'n ynni cymunedol mewn rhyw ffordd. Mae'n anodd iawn cael hwnna i weithio. Mae dyn o'r enw Grant Peasley, dwi'n gwybod ar yw bobl fel yn gweithio arno fo mewn gwahanol ardaloedd a dwi'n parchu gwaith nhw, ond mae biwrocratiaeth yn i'r rhwystro nhw i'r eitha bob tro, a mae hynny'n drasiedi pan mae'n amlwg bod hwnna'n ffordd ymlaen. Alun, yn amlwg ti wedi cyffwrdd hefyd ar rywynt o'r pwyntiau gyda ni'n gynharach, ond mae siŵr gen i yn dy rôl di efo'r undeb a gwaith iechyd a diogelwch a falle, ti'n gweld amaethwyr tu allan i ffin Parc Eryri. Fedri di ddeud wrth yn gwrandawyr nhw, be ti'n weld fel manteision, neu anfanteision, gei di fod yn ddigon heriol, cofia, o fod yn amaethio fewn ffiniau dynodiad fel Parc Cenedlaethol? Yn sicr, i mi, dwi wrth y modd o fi ddew o fewn y brand Parc Cenedlaethol a talno llawn. Mae'r ffaith wedyn mae Eryri ydi o, a bod fi'n deall beth ydi hwnna. Hwnna ydi'n hynnefu ni. Dwi fel rhyw hen ddafad yn gwybod i ffiniau i'r dim, felly. A dwi'n meddwl bod hwnna o fydd eithriadol i bawb ohono ni sy'n trio marchnata'n cynnyrch. Mae yna ddelwedd werdd gyda ni o'r dechrau trwy fod yn y parc. Yr ail beth ydy pethau ymarferol o fewn y parc. Pan fos i yma gyntaf, mi drychas i ar y posibiliadau o gynlluniau amaeth amgylcheddol. Pwy ddoth i mewn ar ôl Llywodraeth Cymru gyda'r cynllun tir gofal, oedd y Parc Cenedlaethol ac yn ei cymorth, efo pethau fel llwybrau, efo pethau fel camfeydd ac yn y blaen. Mae'r cyngor ynglyn â hynny wedi esblygu, fel mae'r cerdded wedi datblygu, wrth gwrs. A bellach, da ni trio gosod gatia yn edrych na camfeydd. Ond wastad o'na gymorth, o'na bartneriaeth yna. Dyna fi licio am fod yn y parc. Dwi wastad yn teimlo bod fi'n rhan o rhywbeth mwy. A bod na broblem gen ffermwyr bod nhw'n sole traders yn eu pennau yn aml iawn, dwi'n meddwl bod hwnnw yn arafu rhywfaint rwan. Mae bob ffarm yn wahanol, ond hefyd mae yna fwy a mwy o fyniad a chyfleon i ni gyd weithio. Ac yn fanna dwi'n meddwl mae'r bydd mwyaf o fod yn parc. Mae yna drafodaethau i gael ynglyn â chynllunio, ond pan da ni'n edrych ar yr ystadegau ynglyn â datblygu economaidd o fewn y parc, dydy'r rhwystrau yn y marn i ddim mwy nag ydyn nhw tu allan. A dweud y gwir, os rhywbeth, fel yna da ni eisiau'r parc edrych, ynddo? Da ni eisiau cael rheolau sydd yn dweud fel hyn, y cerrig yma, da ni eisiau cael ei gweld yn ei defnyddio pan da ni'n wynebu tŷ, be bynnag. Da ni ddim eisiau model mwy gwyddelig lle mae yna gynllunio hawddgar iawn yn digwydd. Achos dwi dod yn ôl a fi wedyn, yn dod mewn cylch taclus i'r brand, mae'n bwysig iawn bod ni'n gwarchod y brand. A ar y cyfan, ac un o'r pethau eraill wrth gwrs,
a mi fyddai wrthi y mis nesaf yma, full blast, yn plannu coed gwrychoedd ym mhob man. Ers I fi ddechrau yma yng Nghau Coch, dwi wedi plannu 16,000 o goed gwahanol coed cynhenid mewn gwrychoedd. Da ni wedi ffensio y ffiniau I gyd a tu mewn llawer iawn o'r caeau mwyn sicrhau bod yna goridorau bywyd gwyllt gennym ni. Lle o'r blaen, ond na ddim ond un ffens. Y coed yna yn dod gan y parc, a da ni'n diolch yn eithriadol am y gwasanaeth yna. So partneriaethau, dwi'n weld yn atyniadol o fewn y parc, ac hynny fwy ar gyfer y dyfodol. Alun, diolch o galon I ti am dy gyfraniad. Dwi'n siŵr fe rhaid I ni ychwanegu marchnatwr a dy CV di. Diolch yn fawr. Wel, croeso atan ni'r podcast, Elliw. Deud chdi bach wrthon ni amdano ti dy hun a pwy wyt ti a beth ti'n neud i'r awdurdod? Elliw Gwilym Owen, di'r enw lle, a dwi'n un o'r tîm sy'n gweithio ar y cynllun datblygu lleol yn yr adran polisi yn y Parc Cenedlaethol lle. Dwi wedi bod yn y swydd ers sawl blynedd, bron I 50 blynedd byn wan. Reit, i'r dyn lleug fel fi wan, egluran syml iawn I, be ydy'r cynllun datblygu lleol? Cynllun dios yn gosod allan polisi cynllunio ran defnydd tir ar gyfer yr ardal y parc lle, a lle hynny fod darparu tir ar gyfer tai, cyfleoedd cyflogaeth, jyst gwarchod cymunedau gwledig parc o fewn pwrpasau'r parc. A di'r rheola yn y cynlluniau yma wedyn yn goncrit os lici di, ta os o modd negodi a os di'n deud mewn du a gwyn yn y cynllun ti'n cael gwneud X, Y a Z yma, a I dyna cwbl gyd I wneud ta os na hyblygrwydd yn y cynllun yma? Mae'r polisi yna ar gyfer wneud penderfyniadau ar geisiadau cynllunio, ond mae yna faterion eraill sy'n cael ei hystyried hefyd, ddim just yr cynllun datblygu lleol, ond hwnnw di'r man cychwyn bob tro lle. A bob faint mae hein yn cael ei cynhyrchu, Elliw? Mae'n gynllun 15 mlynedd, ond dydy o ddim yn gynllun sy'n cael ei adael ar y silff ac anghofio amdano fo lle. Mae'n cael ei ddefnyddio o ddydd I ddydd gan yr swyddogion cynllunio, a mae'n cael ei monitro'n flynyddol hefyd lle, a cael ei adolygu bob 4 mlynedd. I weld os di'r polisi yn gweithio, sef wagle polisi yna lle. Iad y diwetha gael i'w fabwysiadu nôl yn 2019, felly mi fyddwn ni edrych I adolygu'n 2023 a buan ddaw hynny lle da. A wedyn yn yr adolygiad hwnna di'r cyfle mewn ffordd os da chi'n gweld os oes rhywbeth ddim cweit yn iawn yn y polisi neu rhywbeth di digwydd yn genedlaethol neu'n rhanbarthol ac angen ymateb iddo fo? Ia, yn bendant lle da. O ran safbwynt amaethyddiaeth ar hyn o bryd, dwi'n gwybod bod yna newidiadau mawr ar droed yn y byd amaeth ydyn. Mae'n gyfle I addasu polisiau I ymateb I bethau felly lle. A dwi'n meddwl, mae'n wir yn bwysig bod ni'n cael mewnbwn pobl leol, nid pobl ifanc leol. Mae'n gynllun 15 mlynedd ydy, lle'n pwysleisio digon, fa mor bwysig ydy bod pobl yn cymryd diddordeb yn y cynllun lle da. Oeddech chdi'n crybwyll yn gynharach yn amlwg mae'r diddordeb gyda ni yn y gogwydd amaethyddol mewn ffordd. Rhai o'r pethau sydd yn ddiddorol i'w ystyried hefyd ydy sut mae amaethyddiaeth yn cael ei drin neu neu i'w trafod os lici di o fewn y polisi yma. A mae yna chydig o amrywiaethau neu cyfleoedd yn benodol i'r sector amaethyddol yn y cynlluniau yma rwan yn does? Oes. Mae amaethyddiaeth yn cyfrannu gymaint i'r economi wledig yn dydy. Yn lleol, mae'n cynnal nifer o busnesau a gwasanaethau gwledig. Heb sôn am cyfraniad mae'n gwneud diwylliant ar iaith a bywyd gwledig Cymreig lle. Mae'r cynllun yma yn cynnwys polisïau sydd yn cefnogi amaethyddiaeth. Polisïau arallgyfeirio. Mae'n ystod ohonyn nhw yn y cynllun lle. Mae'n bolisi penodol ar arallgyfeirio a wedyn ti'n mynd fewn wedyn I bolisiau fatha ynniad nwyddadwy, llety gwyliau amgen a mae'n bolisi cenedlaethol hefyd ar tair menter gwledig.
Gad i ni edrych mewn chdi bach mwy o fanylder ar hynna o ran diddordeb i'n gwrandawyr ni lle. So, o'ch ti'n sôn o'n polisi arallgyfeirio yn amlwg ydi o yn y lle cynta. Felly, cynlluniau neu polisia ar gyfer unedau amaethyddol wedi sefydlu ydi hyn mewn ffordd ac sy'n edrach i ddod â ffrwd incwm gwahanol i mewn i'r busnes dwi'n cymryd, ie? Ie, polisi sy'n arallgyfeirio'n ychwanegol at y ffarmio lle'n hytrach na disodli ffarmio da byw, so felly bod hwnnw'n parhau fel y prif weithgaredd lle ar y fferm. Polisiau cynlluniau ategol faser rhain lle. Na fo, a wedyn mewn ffordd fel rhan o'r tystiolaeth ar gyfer hwnna i wneud cais mewn ffordd, mi fysa angen darparu cyfrifon y busnes amaethyddol mwyn dangos sut fysa'r cynllun busnes newydd yn ffitio mewn, dwi'n cymryd, oes? Ie, ond dibynnu'n hollol ar be fysa'r cynnig lle de. Os yn edrych ar polisi ynni adnewyddadwy lle, so hwnnw ddim o reidrwydd angen dangos cyfrifon yn yr busnes efo hwnnw lle, pan ti'n edrych am dŷ menter gwledig, so ti yn disgwyl gweld profi bod yr busnes yn gynaladwy lle, cyn fysa ti'n caniatáu tŷ newydd. Cwestiwn chdi bach yn ddigwylydd rwan ynddo, ond ydyn ni bod ni wedi cael menter arall gyfeirio a bod hi'n eithriadol o lwyddiannus ynddo. Be fysa'n digwydd os di dy fenter arall gyfeirio di yn pasio y busnes amaethyddol, os lici di o ran be mae'n rhaid yn incwm i chdi mewn ffordd, ydy hynna wedyn yn creu problemau polisiol? Be fysa'n ni ddim isio, pan mae'r cais yn dod ymlaen yn y lle cyntaf lle de, ydy bod sy'n ni'n dal angen mae'r prif ffrwd ariannol lle faser yr ffarmio lle. Chos ni'n isio colli'n ffermydd tradiadol chwaith. So os gyn Will yn Dyffryn Ardudwy felly ddim yn gobaith o gael newid hanner can acar yn faes carafanio ac yn lle solar panels mewn ffordd ac gwneud i ffwr a'i warthag ei ddefaid mewn ffordd? Na, dwi'n meddwl na, dim dyna dyn eisiau weld yn yr un y dyfodol. Na. O ran polisiau llety gwyliau, lle un o'r polisiau newydd sydd yn y cynllun datblygu lleol yr yrru newydd ydy, bod ni wedi gweld bod yna ddatblygiad sylweddol wedi bod mewn llety gwyliau dros symudol, ar y farchnad, fatha pods, citiau bigel ag ati. So mae hyn wedi dod yn boblogaidd o'n fel math arall o brofiad gwyliau lle. Dyn ni'n gallu gweld yr bydd i'r economi leol ac yn cefnogi arallgyfeirio amaethyddol lle. A gweld bod y bydd, efo datblygiadau fel un, fysa'r bydd yn aros yn lleol lle. So dyn ni'n isio ailadrodd, fel ti'n sôn cynt, yr meysydd carafanau mawr yma, fel dyn ni'n weld ar hyd arfordir yr yrru lle. Oedd hwn yn bolisi fwy graddfa fach lle. A mewn ffordd, os di o'r raddfa bach, hyd os di o'n eithriadol o llwyddiannus a bod yna lot o ofyn amdano mewn ffordd, mae'n tynnu'r tebygolrwydd o'r elfen yna'r polisi'n cael ei dynnu nôl os fysa fo'n eithriadol o boblogaidd ella hefyd yndi, achos dwi'n tybio dy sgwrs di rwan, da chi'n gweld, neu da chi'n edrach ac yn astudio be'r mae'r farchnad yn gynnig a be di'r gofyn amdano fo. Felly ddyda ni bod chdi'n cael dy swampio os lici di efo cannoedd ar filoedd o ddyda ni llety glampio a besa'r polisi'n cael ei dynnu nôl ella wedyn. Ie, dyna ydy'r pwrpas y monitro blynyddol dyn ni'n neud lle ynde, gweld ydy'r polisi'n gweithio, a gweld sy'r polisi'n gallu cael ei addasu os oes angen yn y dyfodol lle. A ran diddordeb, pwy sy'n gwneud y gwaith monitro yma wedyn elliw? Yr adran polisi, ni sydd yn paratoi'r cynllun lle de, a wedyn, mae'n adroddiad monitro blynyddol yn cael ei baratoi ac yn cael i'w gyflwyno i'r llywodraeth bob blwyddyn lle. Ac fedri di roi drwy snippet bach diddorol i ni os a unrhyw faes arbennig yn tynnu sylw ar hyn o bryd fyddwn chi'n edrach ar gyfer
yr copi neu'r fersiwn nesaf o'r cynllun. Oes rhywbeth hot off the press gawn ni'n gwrandawyr ni wan o ran be fydd yn cael ei gynnwys yn yr un nesaf ella sydd ddim yn un presennol? Ie, dwi'n meddwl dal yn dyddiau cynnar, dwi'n meddwl o ran ar hyn o bryd, yn amlwg, dyn ni'n edrych ar effeithiau, be fydd effeithiau Brexit ar y gymuned amaethyddol. Mae yna materion, goblygiadau Covid does ar yr ardal does. Felly ar hyn o bryd, dwi'n meddwl yna casglu tystiolaeth dyn ni ar hyn o bryd, a wedyn bydd yn dechrau adolygu yn 2023. So dwi'n meddwl bod mae dal braidd yn gynnar i ddatgelu. Ar hyn o bryd, lle da. O rwan, elliw, fel rhywun sy'n gweithio i'r parc, fe'n clywed yn aml iawn, o iawn, chaim gwneud hynna yn y parc gyn yr hen bethau planning ma. Mae'n lein da ni'n cael yn eitha aml, lle. Ond wythos ti wan, ti sôn bod y polisia'n cael ei adolygu a falle. Un o'r pethau amlwg sydd wedi dod drwad ydy gallu i gael cynlluniau yn ei adnewyddol yn y parc. Deud chdi bach mwy wrthyn ni am beth sydd wedi digwydd ar ôl y newid yn y polisi? Ie, oedd hwn yn bolisi gael ei ddatblygu yn yr cynllun datblygu lleol gwreiddiol, lle. A fel ti'n gwybod oherwydd topograffeg a hinsawdd yr yrru, lle mae hanes hir o ddefnyddio dŵr i gynhyrchu ynni yn yr yrru, lle. Ers i ni fabwysiadu, mae 113 o gynlluniau trydan dŵr wedi cael caniatad yn yr yrru. Mae hwnna'n ffigwr sylweddol, dydy. Ar rhan fwyaf o'r rhain yn achosion o arallgyfeirio amaethyddol, lle sydd wedi creu incwm ychwanegol ar ffermydd. Oedd os diwan, da ni wedi sôn am y dŵr ac yn sicr ar ôl y mis Chwefror da ni wedi cael, mae yna ddigon o hwnnw wedi bod o gwmpas, ond digwydd bod pan da ni'n recordio hwn heddiw, mae'r hael yn trwynu. Be ydi polisiau'r awdurdod wedyn ar bethau fatha solar PVs ac ynni gwynt hefyd, ynddo? Ie, mae derbyni gwynt ar raddfa domestig wedi cael ei caniatáu. A hefyd, rhai... Yr ei lled fychan ydy hynny mewn ffordd, ie? Ie. Ti'n meddwl, mae'n uchder o rhyw 15 metr ffordd na di rhai sydd wedi cael i'w caniatáu hyd yma. Mae'n deimlad lle, os ti'n mynd yn uwch na hynny, lle mae'n debygol o gael effaith andwyol ar y tirlun, felly. Ar ran terbeini gwynt, dwi'n meddwl bod yna fwy o gyfyngiad, ond eto mae'n reid. Mae'n dibynnu'n hollol ar y lleoliad, dydy. Mae'r lleoliad efo'r pethau yma'n holl bwysig, dydy. Pa mor weledol ydyn nhw yn y tirlun, lle. Ia, ac os un gwrandawyr ni mewn ffordd, dyna ydy prif bwrpas y parc, wrth gwrs, ydy i amddiffyn y tirwedd ac i edrychiad hwnnw ydy'r prif bwrpas y parc mewn ffordd, ynddi? Ie, os ni'n dyna hwnna, os y rwy'n yn ystyried unrhyw ddatblygiad, sy'n ni'n fathau'n dweud, y pwynt ydy'r safle'n addas yn y lle cyntaf, sy'n ni'n dyna hwnna, ydy'r sut mae o'n gorwedd yn yr... A mae hwnna mewn ffordd hefyd yn wir ar gyfer systema PV mewn ffordd hefyd, yndi? Dwi'n meddwl bod yna gais di dod i mewn am aceri ar aceri yn cael ei reid lawr i photovoltaics o fewn y parc eto, ond eto, yr lleoliad oes gyrru hwnnw? Ie, yn bendant. Dyn ni ddim eisiau gweld yn caeau ni'n cael, caeau gwledol ni'n cael ei plastro efo PVs nag oes. Dio ddim yn rhywbeth naturiol. Dyna'r man cychwynnol o hyd, ydy o yn addas yn hirwedd yr yrru, lle. Iawn, diolch yn fawr iawn, elliw. Yn ymuno fo fi rwan i drafod un o brif nodweddion Eryri, os liciwch chi, wrth gwrs, y defaid Cymreig sydd yn rhoid y cymeriad ac yn sail i'n rhan fwyaf o'n diwydiant amaethyddol ni yn Eryri. Mae ysgrifenyddes y Gymdeithas Bridio Defaid Mynydd Cymreig, Elain Gwilym. Elain, croeso. Deud chydig bach o dy hanes di a sut oes di rôl yma i ddechrau fe? Diolch am y croeso. Does i gafodd swyddi hysbysebu nôl y Gaea 2018. Oedd yr ysgrifennydd blaenorol Moss Jones, wrth ei wedi bod wrthi am
o 20 bron iawn 30 mlynedd yn wneud y swydd fel ysgrifennydd a gan bod o yn ymddeol, mae'r gymdeithas wedi manteisio ar y cyfle wedyn i gael ysgrifennydd / swyddog datblygu. Swydd, rhan amser ydy hi. A beth sy'n digon lwcus i'w chael hi lle. A dwi'n gyfrifol am yr aelodaeth a sicrhau, trio datblygu ar y bryd a denu mwy o aelodau a hyrwyddo'r bryd yn ei gyfanrwydd lle. Reit, oedd ti'n cyfeirio fan'na at yr aelodau a'r aelodaeth yn amlwg yn elfen bwysig iawn o dy waith di. Be di cryfder y gymdeithas ar hyn o bryd Elain? Yndi, mae yna dros 200 o ffermydd yn aelodau o'r gymdeithas a os ydych chi'n isio, mae'r gymdeithas yn cynnal arwerthiannau hyrddod yn mis Hydref a mwyn gwerthu yn yr arwerthiannau yna mae'r rhaid bod yn aelod. Fel hyn hefyd maen nhw'n gallu cynnal safon y bryd mwyn bod yn aelod i werthu hyrddod lle mae'r rhaid cael archwiliad ffarm lle mae'r meheryn a'r biadau sy'n cael ei archwilio i sicrhau bod hi'n cyrraedd rhinweddau'r bryd ac yn benna mewn ffordd caledwch y bryd lle i allu byw yn yr amgylchedd sy'n yma yn mynyddoedd Eryri. Dim chdi bach mwy wrthon ni am yr prif rinweddau sy'n cael ei edrach arnyn nhw gyn yr aelodau neu gyn yr panel arholio os lici di? Mae'n gorfod bod o dda sydd yn gallu byw mewn lle efo porfa galad lle, wedyn mae'n rhaid iddi fod yn wydyn iawn, mae'n rhaid i gael i dannedd yn gry, dim yn gallu bod yn rhy fawr. Mae gwlan hi yn gorfod bod yn addas mwyn gallu gwrthsefyll stormydd gaeafol, mae thraed i yn gorfod gallu bod yn iawn i allu mynd dros y cerrig lle ar greigiau. Hefyd mae'n ddafad sydd mae'n ddafad wydyn iawn, ond mae'n rhagori fel mam, gan bod mewn ffordd mae wedi bod mae'n hanes amdani ers yr canol oesoedd yn byw ar y mynyddoedd lle a mae wedi rhagori fel mam am yr rhinweddau yna'n rhinweddau arbennig iawn i'r bryd. Mae'r bryd bellach yn sail i'r diwydiant defaid yng Nghymru efo llawer o ddefaid croes wedi cael ei magu ohoni fatha'r Welsh Mules ac yn y blaen. Ond hefyd mae'n gwneud dafod dda i groesi efo bridiau mwy cynhyrchol megis Texel a Suffolk ar gyfer cynhyrchu wyn. Mae'n dod yn ddafod sydd yn broffidol iawn hefyd lawr gwlad ac ar y mynyddoedd dda. Oeddech chdi'n sôn fel rhan o dy waith di hefyd bod chdi'n mynd i fod yn datblygu fel swyddog datblygu, bod yna rôl datblygu mynd i fod yna ar gyfer tynnu mwy o aelodau a rhinweddau ar bryd. Sut mae'r gwaith yna mynd yn ei flaen? Mae'r gwaith yna yn mynd ymlaen. Mae'n gallu bod chydig bach yn araf efo'r ffaith bod ni yn amlwg coronavirus ydy effeithio ar y gallu ni i gyfarfod wyneb yn wyneb. Ond da ni wedi creu, da ni wedi creu hetia, wedi bod yn gwerthu heini mwyn trio cael logo'r bryd allan yna chydig bach mwy. Ond yn benna, da ni wedi bod yn cynnal grŵp agrisgop a lle da ni wedi bod yn edrych ar trio hyrwyddo cig oen mynydd. Da ni'n teimlo bod mae o'n gig naturiol sydd yn adros o flasus oherwydd y porfa, mae'r ddafad wedi bod yn fita lle. A da ni'n teimlo mewn ffordd efo eidion. Mae o'n ddigon amlwg bod yna wahaniaeth rhwng mae rhywun yn gallu adnabod y bridiau gwahanol o gig. Mewn ffordd mae rhywun yn gallu prynu Welsh Black Beef neu Waiaku Beef. Ond efo lamb, mewn ffordd, dim ond lamb ydi o. Mae'r NSA yn trio rhedeg prosiect Heritage Lamb Meat. A wedyn, da ni mewn ffordd wedi bod yn edrych ar trio hyrwyddo fwy fel pobl yn deall mewn ffordd o lle mae cig nhw'n dod o a bod yna wahaniaeth rhwng y bridiau yma yng Nghymru hefyd. A maen nhw'n deud i mi Elain bod chi wedi ennill gwobr yn ddiweddar? Da ni wedi ennill gwobr blas yn y Ffaereia nôl yn 2018, lle oedd darn o gig oen wedi ennill allan o'r bridiau cynhenid yn fanno.
Gafon ni ddim cweit gymaint o lwyddiant yn 2019, ond lenni, mi nathon ni yrru darn o eto coes oen i'r Great Taste Awards 2020, a mi roedd hynny'n cael ei chynnal yn Dorset. A mi gafon ni'r canlyniad nôl ym mis Rhagfyr bod y cig oen mynydd wedi ennill 2 seren, Great Taste, 2 seren aur, a oedd yr adborth yn anhygoel. Mi oedd hwnna'n goes o gig oen o ffarm Hedra Hywel o fewn y parc lle, a mae'r adborth yn anhygoel yn deud bod o'n gig rich, delicious lamb with a beautiful, clean, sweet flavour and a wonderful texture. Not too fatty, but very tender. A maen nhw'n mynd ymlaen i gamol y cig. Felly, dydd Sul nesa, dyn ni eisiau pawb roed coes o gig oen mynydd lleol ar ei plat, os gwelwch yn dda. Ond da ni hefyd i fynd ymlaen efo'r hyrwyddo blas yma, da ni'n trio cynhyrchu logo defaid mynydd ar gyfer y gymdeithas. Da ni'n gweithio efo cwmni Made with Zeal a Cywain, a wedi cael logos drafft i fyny ar hyn o bryd. Da ni mewn ffordd yn gobeithio gallu creu logo ar gyfer cig oen cymdeithas defaid mynydd Cymreig. Wedyn bod aelod yn rhoi darn o gig i'w gymydog, neu ma'n werthu burgers neu rhywbeth felly, o bod o'n yn oen mynydd, bod bydd y logo yma wedyn ar gael iddyn nhw allu defnyddio i roed ar eu packaging os ydyn nhw'n dymuno. Mae lot o hwn yn cael ei sbardino efo Brexit a'r ffaith bod ni'n ansicr efo beth sy'n digwydd efo'r PGI, Welsh Lamb ac yn y blaen, a wedyn da ni fatha'r swyddog datblygu, da ni jyst yn trio cadw llygad ar y bel mewn ffordd, a wneud yn siŵr bod y ddafad fyny ddim yn cael ei gadael ar ôl, a bod ni yn manteisio ar y rhinweddau ac ar y blas, gan bod, wel, mae'r adborth o'r Great Taste jyst yn dangos faint o neis ydi o lle, a da ni eisiau bobl bod yna wahaniaeth rhwng cig oen mynydd ac ella coes o gig oen o Seland Newydd. Arbennig. Diolch yn fawr iawn, Elin. A dyna ni'n tynnu at y clo heddiw yma, ac hoffwn ni ddiolch i'n 3 siaradwr gwadd ni am eu cyfraniad nhw, ac rhyw fewnbwn a rhyw syniad i chi o beth sy'n digwydd o fewn y Parc Cenedlaethol a hefyd yn y gymuned amaethyddol sydd mor hanfodol i'n tirwedd ni ac yn cymunedau ni. Yn y podlediad nesaf, mi fyddwn ni'n darlledu yn y Saesneg ac yn edrych ar coedwigoedd glaw Celtaidd Eryri, ac rhai o'r siaradwyr gwadd fydd yn cadw cwmni i Anita Diamond, swyddog cysylltiadau, y cynllun coedwigoedd glaw Celtaidd Life, sef ffynhonnell ariannol Ewropeaidd. Fydd Sabine Nouveau, mae Sabine yn swyddog project efo'r un cynllun. Adam Thorogood, sydd yn arbenigwr coedlanna a choed hefo'r ymddiduriaeth goed, a Helen Epson, swyddog pori, sydd yn gweithio hefo'r RSPB, ond eto'n rhan o'r un cynllun project sylweddol yna. Felly mi ddod yn sgwrs difyr iawn hefo'r arbenigwyr yna. Ymunwch â nhw yn yr eitem nesaf. Diolch yn fawr.